Subscribe Musa Kastu Sobat Ngari adalah amalan ibadah solat kita. Fa'in saluhat saluhat sa'iru amali. Apabila ibadah solat kita baik, apabila ibadah solat kita benar, apabila ibadah solat kita khusyuk, maka baik pula seluruh amalan-amalan ibadah yang lainnya. Namun sebaliknya, apabila ibadah solat kita rusak, ibadah solat kita tidak baik, ibadah solat kita tidak khusyuk, maka amalan-amalan yang lainnya pun tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apalagi kata ulama kita, tanda taat dan cinta kita kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata ulama, walinahyihi kana mutanahyan, dan hendaklah larangannya kita jauhi. Nabi Muhammad melarang kita untuk melakukan perbuatan-perbuatan keji. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang kita untuk melakukan perbuatan-perbuatan zina, minum-minuman keras dan lain-lain sebagainya. Maka hendaklah itu kita jauhi apa yang diperintahkan atau yang dilarang oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad melarang kita untuk saling membenci, iri, hasud, dengki dan lain-lain sebagainya. Kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum wal hasad, jauhilah daripada perbuatan iri, dengki dan hasad. Fa innal hasada ya'kulul hasanat, karena bahwasanya iri, dengki, hasud itu adalah memakan segala kebaikan. Kama ya'kulun narul hatab, sebagaimana api memakan kayu bakar. Kalau Nabi memerintahkan kita untuk menjauhi itu semua, maka kita jauhi itu perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Itu tanda taat dan cinta kita kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apalagi tanda taat dan cinta kita kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa li haqqihi kana mu'addiman, hendaklah haknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita besarkan. Apa itu haknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama adalah hendaklah dia lebih dicintai dari siapapun dan apapun, sebagaimana beliau sabdakan, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak beriman salah seorang di antara kamu, yaitu tidak sempurna iman seorang di antara kamu sehingga aku lebih dicintai daripada ayahmu, orang tuamu, anakmu dan seluruh manusia yang ada di muka bumi. Kemudian apalagi hak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membenarkan apa yang dihabarkan oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad mengabarkan tentang kenikmatan surga, maka kita harus percaya apa yang dihabarkan oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kenikmatan surga. Nabi Muhammad menggambarkan, menceritakan bagaimana pedihnya azab nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu kita benarkan apa yang dihabarkan oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apalagi hak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tidak boleh menyakiti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan melakukan perbuatan-perbuatan maksiat yang bisa menyakiti junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, walladzina yu'duna Rasulullah lahum adzabun alim, dan orang-orang yang menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi mereka azab yang sangat pedih. Beruntung kita mempunyai Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika hidup beliau sampai beliau meninggal pun mereka selalu menyayangi umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, tu'radu alayya a'malukum fa in wajadtu khairan fa hamidullah
wa in wajadtu syarran istaghfartu lakum. Kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hidupku baik buat kamu, bahkan matiku pun baik buat kamu. Tu'radu alayya a'malukum, diperlihatkan amal-amal kalian kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa in wajadtu khairan wa hamidullah, maka ketika aku dapati amal-amal ibadah kamu baik, maka aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in wajadtu syarran, tapi apabila aku mendapati amal-amal ibadah kamu tidak baik, amal-amal ibadah kamu buruk, istaghfartullah lakum, maka aku memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala buat kalian. Beruntung kita menjadi umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang terakhir, apalagi tanda taat dan cinta kita kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata ulama, wassalatu wassalamu alaih muksiran, selawat dan salam kepada junjungan kita hendaklah kita perbanyak. Kalau kita cinta, kalau kita mengaku cinta kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kita perbanyak berselawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba syai'an aksara min dzikrihi, barang siapa yang cinta kepada sesuatu pasti dia banyak menyebutnya. Kalau kita cinta kepada si fulan, tentu yang banyak kita ingat, yang banyak kita sebut adalah si fulan. Begitupun sebaliknya, kalau kita cinta kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita perbanyak berselawat pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ladima shalah, barang siapa yang melazimkan salat, ja'alallahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhikin makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Man ladima shalah, siapa orang yang melazimkan membaca selawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ja'alallahu min kulli hammin farajan, Allah jadikan kegelisahannya, kesusahannya farajan, kegembiraan, wa min kulli dhikin makhrajan, Allah jadikan kesempitannya jalan keluar. Apapun kesempitan kita, baik itu di dalam pekerjaan kita, rumah tangga kita dan lain-lain sebagainya, maka Allah berikan jalan keluarnya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah berikan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka, dari jalan yang tidak diduga-duga. Bahkan Al-Imam Ahmad Sihabuddin Ibn Ahmad Ibn Hamzah Ibn Ramli Asy-Syafi'i yang kita kenal dengan nama Imam Ramli, beliau ditanya oleh salah seorang muridnya, wahai guruku, wahai syekhku, wahai tuanku, apa yang lebih afdal aku baca? Apakah aku harus memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, atau sebaliknya aku memperbanyak selawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka dijawab oleh Imam Ramli, lebih afdal engkau memperbanyak selawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kalau kita beristighfar berarti kita memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ketika kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sudah pasti kita akan mendapatkan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah jadikan kita, Allah jadikan lisan kita, Allah jadikan hati kita, Allah jadikan seluruh anggota tubuh kita untuk selalu mengenang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak selawat kepada beliau. Semoga Allah jadikan kita, Allah jadikan keluarga kita, Allah jadikan anak-anak kita orang-orang yang gemar membaca berselawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka
إلا رحمة للعالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور